Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasion, maisagut kadakayo ti nadumaduma nga istoria a naadaw manipud kadagiti bersikulo a mabasa iti Nasantoan a Libro. Ngarud, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kaduaendakami babaen ti panagdengngegyo kadagiti radioyo, ket imdenganyo ti tunggal paset dagiti ipatangatangmi nga istoria kadakayo. Ta babaen dagitoy a pakasaritaan, makaagsawkayo iti naimbag nga adal ken sursuro. Pauluantayo daytoy a programa iti Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Lucas Kapitulo 12, bersikulo 15. Intuloyna a kinuna kadakuada amin, "Kitaenyo ket agannadkayo iti amin a kita ti kinaagum. Ta ti pudno a biag ti tao, saan a maibatay iti sanikua, uray no kasano ti kinabaknangna." Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Oy, Teriong, umayka man ditoy. Wen, Manang. Saan kadi nga idi pay napan a lawas nga imbagak kenka a serraam dayta dalan? Diay dalan dita sango kadi ti dakdakamatenyo, Manang? Wen, adda pay aya sabali? Ngem, pagnaan dagiti kaarruba dayta, Manang. Uray ni Manang Suling a kabsatyo, dita met laeng a magmagna. Awan bibiangko kadagiti kaarrubak, uray pay no kabsatko dayta a Suling. Ti bilinko ti surotem, serraam dayta a dalan. Simentoem tapno awanen ti sabali a makalabas ditoy a rubayak. Naawatam? Saanyon a palubosan a lumabas ditoy ni Manang Suling? Kasanon dagiti annakna ken appokona? Awan met sabali a pagnaanda. Problemadan a. Makaammoda metten no sadino ti pagnaanda. Ti bilinko ti surotem. Asino dayta? Siak, Manang Suling. Ni Teriong daytoy. Apay, talaga a saankan a makakita, Manang? Ay na, nakusnaw ngarud unay daytoy matak. Nakaro ngamin kano ti diabetesko. Kasta kadi? Isu a nakatugawak lattan ditoy ruar. Uray saanko a makita ti aglawlaw, mangngegko met ketdi no adda sumungad. Dimmagasak a ta adda napateg nga ibagak, Manang. Ania dayta, Teriong? Parparikpan ngamin ni Manang Diling dayta dalanyo. Diak koma kayat ta ammok nga awan pagnaanyo, ngem siak met ti ungtanna. Ti pagnaanmi dita solarda? Wen, Manang Suling. Ket nasaysayaat siguro no mapanyo kasarita. Bareng agbaliw ti panunotna. Ania met daydiay a kabsatkon aya? Di la maasian kadakami. Sadino ngayen ti pagnaanmi no serraanna metten? Agpakpakaasikayo a, bareng denggennakayo. Elvi! Elvi, umayka man ditoy! Apay aya, Nanang? Mapanko koma walisan dagiti bulong idiay arubayan. Ta agungetto manen ni Auntie Diling no maurnong dagiti bulong. Itulodnak man pay laeng idiay balay da Auntie Diling. Ania ti aramidenyo idiay? Adda laeng mapanko ibaga. Sapay nagadu ti nagdadakkel nga asoda. Nasken a makasaritak ni Manang Diling. Ania ti masapulyo? Manang Diling. Ay, dita ruar ti pagsasaritaantayo. Marugitan toy uneg ti balayko. Sapay carpeted toy balaymo. Ay, Nanang, ditoytayo kano ruar. Ayanna diay tugaw? Ditoy. Agtugawkayo ditoy, Nanang. Saankan a makakita? Nakaro ngarud ti diabetikkon, Manang. Oh, ania ti ibagayo? Pudno kadi a serraamon diay dalan dita sangoanan? Ay, wen, nabayagen a planok dayta. Ni Teriong ti mangsemento. Ha? Serraanyo diay dalan? Sadino ngay ti pagnaanmi, Auntie? Ken Apay nga ita laeng a naammoanmi dayta a planoyo? Idi pay daytoy nga ibagbagak kadakayo. Kunak ngamin a pumanawkayon dita, ta patakderan ni Junior iti balayna. Nagrigatkayo met a kasarsarita. Kaasiandakami koma met, Manang. Sadino koma ti pagyananmi no papanawendakami? Ay, ket problemayon a dayta. Apay a saandaka a tulongan dagiti annakmo? Ammoyo met a marigrigatkami laeng, Auntie. Immalakayo iti inayo a sadut. Imbagdakayo a ta professional amin dagiti annakyo. Ken dakayo, retired kayo met a professor. Wen a, ta no nagaget koma met a nagadal ti inayo idi, mayat koma met ti biagyo ita. Ken idi kapigpigsaanna, nagsugsugal ti nar-aramidna. Isu a saanyo nga irason ti kinarigat ti panagbiag. Ha! Talaga a paserraak dayta dalan. Isu nga agbirokkayo iti sabali a pagnaanyo. Manong, sadinon ngay ti pagnaantayo? Serraan metten ni Auntie Diling dayta pagpagnaantayo. Saan a malapdan ni Auntie. Talaga nga ipilitna ti kayatna nga aramiden. Kunana pay ketdi a pumanawtayo kanon ditoy. Diak kayaten ti agbasol pay, adingko. Diak kayaten ti agsubli idiay pagbaludan. Manong. Bay-antayon a serraanna. Mangbiroktayon iti sabali a mabalin nga aramidentayo a pagnaan. Ngem marigatan ni Nanang. Saan la ngaruden a makakita. Mabalin nga aramidentayo a pagnaan idiay likod. Medio adayo laeng, ngem anusantayo. Panagkunak, nasken nga agbiroktayon ti pagakarantayo. In-inutnatayo a parparigaten ni Auntie tapno pumanawtayo ditoy. Simentoem a naimbag dayta, Teriong, tapno saandan a makapagna dita. Wen, Manang Diling. Partakam met a ti agtrabaho. Maysa nga aldawmon sa met a leppasen dayta, ket nagbassit ti ipatpatrabaho kenka. Agmaymaysaak met ngamin, Manang. Uray a tatangdananka met. Pakanenka pay, isu a partakam ti agtrabaho. Wen, Manang. Bambantayanka, Teriong. Diak kayat a masayang ti kuarta nga itangdanko kenka. Hello, Junior. Hello, Mami. Kumustakan? Ay, nasayaat met latta, anakko. Ket sika, kumustaka dita trabahom? Ay, makapastress ti trabahok, Mami. Ay, ket aginanaka met ngamin a. Agbakasionka. Agawidka. Mami, adda ibagak kadakayo. Saankayo koma makigkigtot. Oh, ania dayta, anakko? Mangasawaka kadin? Diay kadi girlfriend mo ti pakasaram? Saan, Mami. Oh, apay a saanmo a maibaga? Kua ngamin, Mami. Pasaray, madi ti riknak. Isu a napanunotko ti agpa-check up. Ay, nasayaat dayta a napanunotmo, anakko. Saanmo a baybay-an a ti salun-atmo. Awan pay resulta ti medical check-up-ko, Mami. Ngem, ita pay laeng, madandanaganakon. Ay, sus! Dayta panagdandanagmo ti ad-adda a mangipaay kenka iti adu a sakit. Relax ka laeng, anakko. I-relax mo ti panunotmo. O, sige, Mami. Ay, wen gayam, kumusta ni Auntie Suling? Dagiti kakasinsinko dita? Ay, nalalastogda latta. Ni Dennis a kasinsinmo, isu latta ti ugalina. Agwalay ti rabii no kasta a mabartek. Ni, saan kadi a naibalud idin iti sumagmamano a tawen? Wen, ngem saan latta a nagpalpaliw. Dakes latta ti aramidna. Isu a diak agtalek kadagita a kakabagiantayo. Uray ni Auntie Masuleng, no saan pay a nagsakit, mannugal latta nga agingga ita. Mami, tulonganyo koma latta ida. Kabagiantayo latta ida, no uray ania pay ti mapaspasamak. Huh, adu la amin. Dida met ammo a tulongan ti bagbagida. Isu a bay-amon, awan serbi dagita a kakabagian. Unayen, nagaddayon ti pagnaantayo. Anusantayon a. Ania ngay, ket nasiminton ti pagnaantayo. Awan a talaga ti asi ni Auntie Diling kadatayo. Kabagiannatayo pay. Ala, saan koma a sakiten ti nakemmo dayta, adingko. Gagangay, ta adu ti kuartada. Panunotenna koma met a nga awan met sabsabali kadatayo. Anusantayon. Ta pudno met ngamin a saantayo a nagad-adal no maidilig kadakuada a puro professional. Teriong, awan ti maayabak a mangpakan kadagiti tarakenko nga aso. Kabutengda dagiti tarakenyo, ta nagdadakkelda. Mabalin kadi a sikan ti tangdanak? Ay, mangayabkayo laengen iti sabali, manang, ta adda met trabahok. Ay, ni Dennis. Diay kaanakanyo a karubayo. Aha! Diak kayat daydiay ta agtatakaw. Dikay koma met agsao iti kasta, manang. Nabayagen a napasamak dayta. Nagbalbaliwen ni Dennis. Oh, awan lat ammokon. Manang Diling, ibagak kadakayo ti agpayso. Awan ti mayat nga umay agtrabaho kadakayo gapu iti kinauyongyo. Ania? Malaksid a bassit ti sueldo nga itedyo, saanyo pay a pakanen dagiti trabahadoryo. Ha! Adu la amin! Awan ti makaanus kadakayo. Siakto pay a kanayonyo a tangdanan, ket maum-umaakon iti ugaliyo. Oh, Junior, anakko, kumustakan? Mami. Ha? Agsangsangitka kadi? Mami. Ania't napasamak? Addan resulta ti check-up-ko. Adda kanserko, Mami. Ania? Pudno nga adu ti urnongko. Adu ti kuartak. Ngem, maispal ngarud ti kuarta ti biagko, Mami. Ania ti aramidek? Junior, anakko! Namin-anon nga ay-ayabannak ni Antim Adiling a mangpakan kadagiti tarakenna nga aso. Ngem, diak kayat ti mapan. Apay ngay, Tata? Nakaung-unget. Agraman dagiti tarakenna nga aso, nauyongda. Talaga kasta ni Auntie. Uray ta adu ti kuartana. Saan a balin a naunget. Imbag ngarud ta maanusanyo a kaarruba, ket impaserrana pay dayta dalan a pagpagnaanyo. Anusanmi na, Tata. Saan a bale. Antimi met. Damagko ket kayatna a gamgamen toy naipatakderan ti balayyo. Nabayag nga ibagbagana dayta. Ngem kuna met ni nanangko a rumbeng nga agguduada ditoy. Ta tawidda a dua daytoy. Ay na, naglawa la ngaruden ti dagana. Adu pay ti kuartana ta agpimpension. Kayatna pay a tagikuaen ti tawid ni nanangyo. Apay, maitugotna aya dagita inton matay? Elvie, iyawatmo man kaniak diay sarukodko. Papananyo aya? Padasek man ti rummuar. Kasla kabisadokon ket ti rummuar. Mabiit laeng ngarud ta birokek ti sarukodyo. Kasla iti asideg ti tawa ti nangidissuanyo ket. Mabiit laeng. Ha? Ha? Nagpuskol ti asuk dita balay ni Auntie Diling. Ha? Nanang! Maur-uram ti balay ni Auntie! Arayatendak! Kaarruba! Arayatendak! Auntie! Rummuarkayo! Darasanyo! Dennis! Wen, Auntie, siak daytoy! Nagpuskol ti asuk! Ania ti napasamak, Elvie? Kumusta ni Auntie? Inyambulansiada ni Auntie. Marigatan ngamin dagiti bumbero a mangiddep iti apuy, ta naserraan ti dalan. Ania? Ngem, apay ngay a saan pay a rimmuar ni Manong Dennis? Ni manongmo a Dennis? Apay, napananna? Awan pay ngamin itay dagiti bumbero. Isu a napanna inarayat ni Auntie. Ania? Dumakdakkelen ti apuy, Nanang. Madanaganak. Ti anakko. Sadino ti ayanko? Mami, addakayo ditoy ospital. Ngem saankayo a madanagan, ta saan a nakaro ti sugatyo. Agyamanak, Junior, ta nagawidka, anakko. Nauramen ti balaytayo. Mami. Awan kadi ti uray maysa a naisalbar kadagiti tarakenko nga aso? Mami, saan a rumbeng a sangitanyo dagiti tarakenyo nga aso. Wen, pudno a nairamanda a nauram. Kasta met a nairaman a nauram ti nangisalakan kenka. Ania? Awanen ni Insan Dennis, Mami. Insakripisiona ti bukodna a biag tapno maispalnaka. Ania? Ken maysa, saan koma a nauram ti balaytayo no saanmo nga impasemento ti dalan a pagpagnaan iti amin. Gapu iti inaramidmo, narigatan dagiti bombero a dumanon iti balaytayo. Diak mapanunot no apay nga inaramidyo ti kasdiay, Mami. Idinto ta kabsatyo diay kaarrubatayo idiay, ni Auntie Suling. Apay a pinaidamanyo ida? Idinto ta aglaplapusanantayo met iti material a banag, Mami. Diosko, pakawanennak koma kadagiti amin a nagkurkurangak ken nagbasolak. Nangruna ken ni Dennis a kaanakak. Pakawanennak, Diosko. Saan a nasayaat ti naagum, ta saan a makaay-ayo iti imatang ti Dios. Agtitinnulongtayo ketdi ta kasta ti pagayatan ti Dios. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.